Tere kõikidele Jääratähtkujust sündinutele. Jäärad, vaatame, mida räägivad teile kaardid oktoobrikuu energiate kohta. Vaatame, mida on teil oodata ees ilusat, põnevat, kui energiat seda lubavad. Vaatame, mida on ees oodata negatiivsete energiate puhul takistusmomendina. Mis see on, mis ei lase teil edasi liikuda? Mis see on, mis teid takistab? Ja kohe hakkame kõike seda vaatama. Kuskil te tahate mingisugust suurpuhastust teha. Kuskil te tahate midagi ära visata, millestki ära minna. Mõtetes käib mingisugune suur puhastus. Aga siin on ka mingi väga tugev teadvustumine. Kohe hakkame seda kõike lähemalt vaatama. Väga huvitav on praegu siin see, et panen selle kaarti siia ka näha, et kuu jaguneb kaheks. Tekib selline nagu mingisuguse negatiivi mahajätmine ja minek kuskile nagu positiivi. On kohe näha mingisugune, et see uus etapp, see uus algus, see uus midagi, mis teie ellu nüüd tuleb oktoobrikuus, on teid emotsionaalselt väga meeldivalt erutav. Hästi palju on emotsioone. Teisel perioodi poolel on väga palju emotsioone. Emotsioonid on väga positiivsed. Ja inimestega on teil ka kõik väga positiivne. Siin on, ma ei tea, kas teil on juba praegu keegi selline nagu hästi lähedane, toetav inimene. Või see inimene tekib teil oktoobrikuus. Ta on lähedane, ta on soe, ta toetab teid, ta fännab teid, ta on nagu väga teie poole pealt. Kas ta nüüd tekib üldse oktoobris teie ellu või tekib ta mingiks hetkeks teie ellu, mingiks sündmuseks, mingiks teemaks ja nii edasi. Aga hakkame kohe vaatama täpsemalt järgi. See ongi teie jaoks tegelikult. Oktoobrikuu on absoluutselt suhtluse ja kontaktide kuu, kohe kindlasti. Ja siin on, ma näen, et on lähiminevikus olnud teil mingisugust mõistmatust, arusaamatust, teadmatust, kahtlusi, kõhklusi, valikuid, otsustamatust, võib-olla hirme, mis edasi, kuidas edasi, kas edasi, võib-olla blokaade ja kinniminekuid, et midagi sellist lähiminevikust tuleb. Ja selline tunnetus jääb, siin on nüüd 2 varianti. Kas te jõuate mingisuguse selguseni, mingisuguse arusaamiseni, mingisuguse mõistmiseni nüüd oktoobris või olete seda juba teinud ennem
ja nüüd olete väga tugevates, kas olete nüüd selle arusaamise, mõistmise ja taipamise osas väga tugevates mõtetes või olid väga tugevad mõtted ja nüüd tekib selline arusaamine, taipamine, mõistmine, siin on nüüd kumba pidi. Seda ma nüüd teile täpselt öelda ei oska, te olete kõik nagu erinevad inimesed, et mõnel võis olla väga palju mõtteid, selliseid, no need on ikka tugevad mõtted ja nüüd tekib selline arusaamine, taipamine, mõistmine, et või siis on taipamine, mõistmine ja siis on nagu see mõtete hunnik, aga sihuke tunne on natukene, et nagu te tahaks teha oma mõtetes, oma peas, oma plaanides mingisugust suurpuhastust. Te nagu tahaks nagu midagi, vot nagu ma olengi varem mõnikord ütlenud ka, et oma kupli avada ja lihtsalt sealt välja visata mingisugused teatud asjad, teatud mõtted ja plaanid ja nii edasi. Et midagi te nagu mõistate enda jaoks või olete mõistnud, midagi te olete enda jaoks läbi selle mõistmise, midagi te olete avanud, tulnud mingisugusele arusaamale, see on väga tugev arusaamine, väga tugev mõistmine ja see arusaamine, see sügav mõistmine on hakanud teis isegi nagu mingisuguseid pettumuse ilminguid esile kutsuma. Et ennem nagu meeldis ja enam mitte. Vot see, mida enne meeldis ja enam mitte, seda teha ei tasu. Kaardid ütlevad, uskuge endasse, uskuge endasse. Oktoober, teie aeg on käes, teie tähetund on käes. Te olete väga-väga külgetõmbav oktoobris. Te olete väga-väga atraktiivne. Maailma jaoks olete atraktiivne, inimeste jaoks olete atraktiivne või kellegi ühe inimese jaoks. Te olete ääretult atraktiivne, keegi väga tõsiselt kummardab, austab, fännab, toetab igatepidi sellist midagi teile. Maailm kisub, sirutab end teie poole selle kuu jooksul. Maailm on maksimaalselt teile avatud, maksimaalselt teie poole. Et hästi nagu selline väga palju lubav kuu on, väga palju lubav. Ma räägin teile veel sellest positiivsest energiast. Et teil ei ole vaja see kuu nagu tunda sellist pettumust, enesekriitikat, tunnetust, et kõik ei ole vot nii. Seda ka ei ole vaja tunda. Kõik ei ole nii, vot täpselt nii ei ole nagu ma tahaks või nagu peaks või nii. Et seda tunnetust teile vaja ei ole. Teil on vaja sära. Pettumus, enesekriitika, tüdimus, tülpimus, kõik see on negatiivne, teile on vaja sära ja te särate see kuu. Näidake ennast, absoluutselt näidake ennast, esitlege ennast, särage, avage. Sest teil oli mingisugune lähiminevikus mingisugune suletus ja kinnisus ja aga see oktoober on enese esitlemise kuu, enese näitamise kuu. See on ürituste kuu, kus te võite saada pidevalt mingisuguseid komplimente või siis kas või ühe mingisuguse sellise suurema, globaalsema komplimenti, mis teie jaoks on nagu globaalsem, suurem. Te olete kuskil, te olete milleski väga-väga nõutud. Tähelepanu on väga teile suunatud. Aga üks on siin kindel, negatiivne energia ütleb, et kui teil on asju, kui teil on tegevusi, mis teid enam ei rõõmusta, ärge andke sinna rohkem oma energiat.
aga te võite kulutada oma energiat nendele asjadele, mis teile enam ei meeldi. Te võite seda teha. Aga nad ei anna teile enam seda, mida nad kunagi andsid. Siis negatiivne energia ütleb, jätke need asjad. Jätke need momendid, jätke need inimesed, jätke need tööd, jätke need tegemised, kas või osaliselt. Ärge sundige end midagi sellist tegema. Eriti just siis, kui nad ei ole teile, eriti just nagu need rõõmu pakkuvad. Ja enam, siin on võtmesõna on siin enam rõõmu pakkuvad. Jah, nad võisid olla absoluutselt täiuslikud kunagi, aga praegu, täna ei too nad seda täiuslikkust teile enam. Ja vot see oleks vaja nagu jätta. Aga igasugu arusaamad tulevad teile läbi sügava mõtisklemise, läbi mõistmise, arusaamise, avaldumise, läbi mõtete käib kõik. Te sõna otseses mõttes avate nagu omal kupli ja tekib selline nagu mõistmine, väga tugev ja sügav mõistmine, see on väga sügav mõistmine. Et töö enese kallal läbi teadlikkuse, vot see on siin väga nagu selline oluline moment, et kui te nüüd olete nagu väsinud, emotsionaalselt väsinud ja tahate midagi jätta, mingisugune olukord pingestab teid nagu väga-väga, miski on selles siin negatiivses olemas, mis enam ei rõõmusta, enam ei meeldi, on tekkinud võib-olla mingisugune seisak. Ja vot sellega ei ole vaja tegeleda. Aga kindlasti ei tohiks sulguda inimeste eest. Negatiivne energia ütleb, ära sulge ennast inimeste eest, ole avatud. Sest mingisugused üleelamised siin on nagu väga tugevalt ära tüüdanud. Aga kui nüüd siin võib olla ka mõnel inimesel võib olla lihtsalt kapriissus. Ma ei taha enam, mulle ei meeldi enam. Aga põhiline on ikkagi see märksõna on enam. Et see on, millestki te olete nagu väga väsinud ka, ma näen siin. Aga lähme jälle selle positiivse energia juurde, et see on teil niivõrd hea. Vot see, kui teil tekib, vot siin on niimoodi, et teie tegi selline edasiviiv jõud, teie selline hästi tugev alus. Ja see, mis teid liikuma paneb, ongi just need ummikmõtted. Neid on nii palju, siin on meeletus koguses läbimõtlemist, meeletus koguses kalkuleerimist, väga sellised ratsionaalsed mõtted, väga sellised tõsised, sügavad mõtted, aga läbi nende mõtete tulevad teile arusaamad, avaneb, tuleb taipamine, et see on siin olemas. Siin on väga suur vabanemine. Et te saate aru, et teil tuleb tegelikult see kuu midagi väga hästi välja. Sest vaat mõõkade puhul siin on, mõõgad on alati mentaalne tegevus. Mõõgad on alati intellekt. Mõõgad on alati ratsionaalne, selline külm mõtlemine. Ja siin võib olla küll niimoodi, et jah, et võib-olla on see ebameeldiv protsess, et selle kaardi puhul natuke, kui on, need on niivõrd sügavad mõtted, et aga sellega on ka nende mõtetel lõpp, sest siit enam edasi need mõtted ei lähe. Siin selle kuu vältel kuskil, ma isegi kaldun arvama, et esimesel kuu poolel, maksimaalselt siis natukene üle kuu keskmise on siin, sest teine kuu pool on teil niivõrd positiivne, inimestega läbisaamine on niivõrd hea, et siin on tasakaalu, siin on balanssi, siin on rahu ja kõik. Aga te nagu otsitegi mingisugust tasakaalu, balanssi, te otsite mingisugust rahu. Teil on selline natukene nagu tagaplaanil olek.
natukene nagu vaikselt tagaplaanil olek, kinnine selline ummik mõtteid, aga kõik see ummik mõtteid viib teid selle tõsise arusaamise juurde. Ja te saate selle kuu jooksul aru, et teil tuleb midagi väga hästi välja, et see on väga meeldiv seisund. Ja vot siin te saate kohe mõelda niimoodi, et vot vau, see oli nüüd klass. Hea, et ma seda tegin, hea, et ma selles osalesin, hea, et ma sellesse läksin ja nii edasi. See tähendab, et ikkagi tuleb mingisugune teadmine teile, ehk universum annab teile mingisuguse kiituse. Läbi selle teadmise, läbi selle mõistmise, läbi selle arusaamine. See on kiitus kas inimeselt või universumilt. No äärmisel juhul võib-olla ka iseendalt. Või siis nagu ma ütlesin, keegi teeb mingi suure komplimendi. Et te tunnete kergust, te tunnete kellegi tunnustust ja saate kindlasti kellegi tähelepanu keskpunktiks. Ja sellest eemale tõukuda, vältida seda, öelda, et teil ei ole vaja seda, te kahtlete, te kardate ja nii edasi, seda teha ei ole vaja. Kõik tuleb teil absoluutselt viimase peal välja ja inimesed on teie poole peal, inimesed toetavad teid. Nad hakkavad mõtlema, kuidas teid aidata, soodustada, kaasa teha midagi ja nii edasi. Kas inimesed või inimene. Ja te teete midagi 100% õieti, te saate sellest aru. Ja tunnete kindlasti hästi tugevalt kas ühe või mitme inimese tähelepanu enda poole. Armastust, tähelepanu, tunnustust. Ideaalne aeg, oktoober, leppimiseks. Tutvumiseks. Väga hea aeg, kui te nüüd arvate, et kas teid märgatakse, nähakse ja siin on tutvumiseks väga hea aeg. Esinemisteks, avalikeks ülesastumiseks, enese esitlemiseks, enese presentatsiooniks, eksamite andmiseks, arvestusteks, kõik see on väga hea aeg. Just ennast nagu näidata ja demonstreerida. Ja inimesed või siis keegi inimene, see hakkab seda väga nautima. See on tähekuu ja te olete sõna otseses mõttes kõrgustes, te olete tipus. Kas see toimub teil mingi ühe sündmuse või ühe inimesega seoses või on see nagu läbi kuu jooksev teema? Aga positiivne tulemus tuleb teile kindlasti, mingisugune võit. Kui te ootasite mingisuguseid vastuseid, eksami tulemusi või kui te lähete ise eksamile, teid märgatakse, teid nähakse, eksami tulemusi ootasite, otsuseid ootasite, siis need ka tulevad ja tulevad positiivsed. See ei ole vähetähtis. See on hea aeg selleks, et teid nagu võetakse vastu, teid tunnustatakse, et kui teil on vaja kuskile minna ja te mõtlete, et kas teid nähakse, kas teid märgatakse, siis teil ei ole vaja pettunult minna ära või midagi, siin on kindlasti teid nähakse, teid märgatakse. Ühesõnaga seal, kus te ootate tulemust, seal tuleb see positiivsel moel. See tulemus on ühemõtteliselt tähine, staarilik. Ja see tundub teile ilmselt endale ka uskumatuna. Teile võib tulla ka mingisugune pakkumine, millest te tunnete kohe sellist vau-efekti. See pakkumine on teile, ta on tugev, ta on ere ja te muutute ise ka selle pakkumisega eredaks, te muututegi staariks täheks. On ka mingisugused sündmuse olukorrad, kus te hakkate nagu sõna otseses mõttes lihtsalt särama. See on säramise periood teile. Näidake ennast, särage, demonstreerige ja kõik nii edasi. Nagu ma ütlesingi teile, et siin on nagu, siin on niimoodi, et pettumusele ärge andke ruumi.
elimineerige ta. Ja hästi tugevalt on teie sõbraks mõtted. Te võite vahepeal tunda või te olete juba praegu sellesse kuusse sisenedes tundnud, et on nagu mingisugune mõtete ummik, mingisugune mõtete koloonia on tekkinud, mis keerleb, tiirleb, ei anna rahu, ei anna asu, et midagi sellist on. Et kõik see tuleks nagu jätta ja see kaobki teilt ära. Selle kuuga kaob ära. Minu meelest siin on päris pikalt juba läinud mingisugust sellist keerulist olukorda või olekut või seisundit, aga võt selle kuuga ma näen konkreetselt, et kaob ära. Et siin on mingisugune väga positiivne lahendus. Väga palju rõõmu saate tunda. See on tõesti selline rõõm, see on taevalik rõõm. Siin on 2 taevalikku rõõmukaarti ja need on mõlemad positiivsed teile. See on sõna otseses mõttes tähelend. Tähelend võib olla ka, ma ei tea, võib-olla mingisugune situatsioon, olukord seotud võib-olla kas või kaupluses või kuni estraadilavani välja. Et amploa on suur. Et see võib olla igapäevase, argipäevase tegevuse juures midagi, aga see tõstab teid nii kõrvust kohe. Ja siin on taevalik rõõm. Te saate tunda väga suurt taevalikku rõõmu. Võib-olla millest te ka nagu unistasite, olid teil mingile kaugele ulatuvad plaanid, mingisugused võib-olla tundus, et midagi, siin on nagu natukene isegi sellist, kuidas ma ütlen, pilvedes lendu nagu sellist illusioorset olekut või sellist, et tekib selline unistamise teema, vot see unistamise teema, see, millest te unistate. Ma kunagi võib-olla, või et te unistate niimoodi, et ei, ma ei küüni iialgi selleni, aga ma tahaks nii. Vot siin on see mingisuguse unistuse täitumine. Et teile, siin on inimesed, üldse siin on väga palju sellist lahkust, emotsionaalsust, avatust, see on kõik nii positiivne. Inimesed nagu tulevad teie poole nii nagu avatud südamega ja hästi sellised ülevoolavalt, sellised positiivsed ja emotsionaalsed. See kõik on nagu heas võtmes, siin ei ole mitte midagi halba. Siin on tõesti kõik on positiivses võtmes, te võite saada mingisuguse pakkumise. Te võite saada mingisuguse pakkumise ja siin on nagu, ongi niimoodi, et olge hästi koostööaldis. Võtke vastu pakkumised ja nii edasi, mis teil on, et olge koostööaldis. Kapriisitseda, tujutseda, kõik see oleks väga negatiivne. Et kõik see, siin on nagu koloniseerin teile need kaardid, et kõik see on siin negatiivne. Vot siin tuleb see teil see mõistmine, taipamine, arusaamine. Ja siin on nagu negatiivne, tegelikult pigem on see ka juba positiivne kaart, sest kõik see taipamine, mõistmine tuleb läbi mõttetegevuse, läbi mentaalse ja siit hakkab teil uus. See on uute emotsioonide, uute puhangute, uute särtsude, uute leekide südames, hinges kaart. Ja siit hakkavadki teil ainult karikad lähevad, ainult emotsioonid. Neid on niivõrd palju, et siuke tunne on nagu terve, ma võiks öelda isegi, et vähe on öelda, et saalitäis publikut aplodeerib teile. Et üks inimene kindlasti. Et siin on väga tugevalt midagi tähistada, siin on mingisuguseid võite, mingisuguseid saavutusi, mingisuguseid tunnustusi, mingisuguseid tulemusi on väga tugevalt tähistada. Siin on mingisugune selline tähistamise moment sees ja kõik see pakub teile nihukest taevalikku rõõmu. Et kui teil tulevad mingid uued pakkumised, keegi inimene teile pakub midagi või kuskilt tuleb, siis võtke vastu. Te saate selle kõik, mis siin olemas on. Et tõeliselt positiivne kuu teine pool, nagu miinimum, on hästi positiivne. Et ongi see, et kui teile pakutakse midagi,
näete 2 kaarti, mis räägivad, kui teile midagi pakutakse, siis mitte mingil juhul võtta positsiooni, et ma ei võta teie pakkumisi vastu, ma olen kapriisne, ma ei taha ja nii edasi, siis te magate kogu oma tähetunni mööda. Et siin on, see on niivõrd emotsionaalne kuu, aga emotsioonid jaguvad täpselt 2. Üks osa on see, et ma ei taha, ma nurisen, ma vingun, ma kapriisitsen, ma tujutsen ja nii edasi. Teine osa on see, et kus ma tunnen elust rõõmu, kus ma tunnen nii palju elust rõõmu, et siin nagu ma ei näe isegi, et nagu rohkem kuskil oleks võimalik. Et tõesti sellised ja jällegi võidukaart ka. Midagi te saavutate väga tugevalt, inimeste pilgud on nii õudselt teie peal, kiitus, tunnustus, reputatsiooni kasv, siin on kõik olemas. Et hästi selline huvitav ja ma ütleks teile väga-väga positiivne kuu. Et kuu, mis jaguneb vägagi 2. Teile oli seda ilmselt väga vaja. Ma olen vaatan teie eelnevaid ladumisi ja siin saab kuidagi see kõik saab selle eelnevaga nagu lükatud ära, et siis vaatame, mida huvitav oleks näha, et kuidas te selle kõigega lähete nüüd ka novembrisse. Kui te ootate mingisuguseid lepinguid, kokkuleppeid, siis need teil tulevad 100%. Tõstate oma karikad üles, tähistate ja kõik siin on olemas. See võib olla ka leping, kokkulepe naabrinaisega, naabrimehega, see võib olla ülemusega, see võib olla partneriga, ükskõik kellega. Et ampluaa on hästi-hästi suur ja lai, igal ühel teil on omad teemad ja teate täpselt. Aga ma loodan, et ma olen saanud teile abiks olla ja ma loodan, et ma sain teile sellist meeldivat positiivi tuua oktoobrisse juurde, et kui te nüüd selle ilusti kõik veel ka vastu võtate, siis on nagu hästi vahva ja tore. Soovin teile ilusat oktoobrit ja siis kuni järgmise korrani.